Inongve ajo apor nelitum Langmili a-PS along nelitum pini abangke dak Mensing Tisso arong alongsi nelitum APHLC mate Alliance a-party, Alliance candidate Sir J I Kathar aphan vote kehangpi amei nangpado-iklo dak Mensing Tisso arong alongsi. Ante dak Mensing Tisso arong abangke don 29. Don 29. Don 29 abangke APHLC si jok lapu pajal ma. Mane labangke neli pudagi dak ke la don 29 pen ke lake ke-ong nai ta nelitum lake 100 along pen 98% longji. La BJP atum along pak ni ba pak thuman si damchotji. Te nangtum abangke APHLC lo, nelitum ke APHLC ha, APHLC amahang theklo pen nelitum ke dothiplo pini arni anta. Nelitum ke konane BJP, konane ISSDF tang ho 30 crore nelitum ke thek ante pini arni anta nelitum dothip, arjapthip, nelitum leadership atum te lake arjapthip kali, rat det ta kaike ta nelitum along arjapthip si do-ik. Aphrang aningkan hedi, kedamtang MLA alangli Bidya Sing Engleng hedi, alangli ke pudamlo pote piyaj ador ke hang theklang. Tame non a-candidate Niso Terangpi akehaipi alangli ke local media atum ahem thekup along media akorte atum lamthe karjudamsi akene akene pulok ke non la alangli ke lake mo by chance along kaprek vote pen chonghu chonghu de haidet pusitame alang ke apekok ajok labi assembly along ke lake neli lake khatang si pulo. Lasi alangli ke lake kedamtang Bidya Sing Engleng aphan ningkon nelitum Langmili PS ke vote kepipe pon non akehaipi Niso Terangpi aphan ke dak ke kedamtang ke 57 a-vote an ke long left right pen de. Anke non adhi abangke zero-i. Ba long mak ingkoi bak si long chodi. 1565 a-voters do non MLA election ahut abangke. Nelitum Langmili left lapen ke right pangrumpet pen. Si Niso Terangpi akehaipi alangli vang ta vangve, ako vang ta nangne. Alangli hedi ke vang ta ne, alangli time nangchepavis cho. Alangli bak kre pho bak pak ingkoi bak long pon tahai pining ke. Ante ta Diphu LA abangke Alliance Party si na hai pame biar ning. Tam lake 100% lo. Mate pa alanglitum abang la vote chor akam klem dana aphan cholo. Lasi non dhu abangke vote chor alanglitum klem longle. Nelitum un an chepidukji. Dak la EVM kebi along tame, store room along tame nelitum dodun thibi kaike ta lang thibi. Tangte Niso Terangpi jongsi dak vote kerek amei vang te nangtum pavang long ma? O labangke democracy aron pen alangli pavang nang he. Ta kevang ta lake vang nangpo, vang nangpo mane vang pote pavang nang. Sitame nelitum kekham kedun abang thangta ave. Sitame anta kevang ta vang yung yung. Vote abangke lake alang time chepavis cholo. Akorte atum aphan aphrangsi hakero pilo. Nelitum aphan mane pinongve nanglitum apor do pen akom pen nangtum suri suri hakero pilo. Nelitum pinongve abangke nelitum vote kerek amei si pangcheng ponlo. Nelitum pining abangke la Lumbajong angkang along pen abangke nelitum J I Kathar aphan pahaidun vekpo pusi nelitum non ajo apor do apor sitame nelitum dode sangse pen adon adon nelitum la kisi asembur kepaklang dam lapen non ladak Mensing Tisso arong sitame nelitum dak vote kerek amei pangni ponlo, nelitum ladak nongve sitame kadokave pen bang kokep kechetonglo. Nelitum dak kachetong an sitame nelitum la J I Kathar sir aphan abangke pahai pon vekpo pusi nelitum kadokave sitame ning chethe ponlo. Labangke alanglitum kaningje pon taplo. Kedamtang sitame nelitum aphan illegal pen ajoine si nelitum aphan nangparem bor-i chot. Sitame nelitum kedamtang an sitame alongtin a-PS ta nelitum APHLC a-party si haibomlang. Me laso alam kaningje abangke ahok kalilang.